1, 2, 3 ja pool. See on mikrofoni proov. Ma kolisin Eestist Ungarisse. Tere tulemast minu videologisse. Ma tean, et minust ei ole ammu midagi kuulda olnud. Viimati teadmata aeg tagasi lubasin toota midagi iga umbes 2 nädala tagant. Nüüd on möödas teadmata arv nädalaid, päevi, kuid. Mul tekkis väike loominguline kriis. Ma ei saa öelda, et ma sellest täielikult oleks üle saanud. Aga minu armas Angret kinkis mulle mikrofoni. Üldse ei ürita, et Lidl mind sponsoreeriks. Ja nüüd ma vähemalt tean, millistes Lidlites ma saan seda. Aga soolakaramell ei ole. Ma ei tea, Lidl Eesti, sest et ma eeldan, et Lidl Hungary would never watch this. Kui te saate kuidagi mõjuta seda, et Ungaris oleks ka soolakaramelli need asjad, siis please, pretty please. Ma natuke olen ennast kogunud, mõtteid kogunud. Ma ei taha panna endale mingit survet praegu peale, sest et ma tundsin, et ma ei toimi väga hästi siis või kuidagi kadus see rõõm ja põnevus ära nende videode tegemise juures. Mul on tekkinud ideid, mis ma tahaks ära teha, siis ma arvan, et see hakkab rohkem olema vlogid, ehk siis random asjad, mis ma teen, kus ma käin. Et ega teaksite, et kui tulete, mis siin näiteks teha on, võib-olla kui keegi vastupidi vaatab, et Eestisse minna, mis seal teha on, mitte midagi. Teen nagu võib-olla ka rohkem selliseid videoid, et üks teema ja hästi selliseid teemakohaseid. Esialgu mis katsetan üht kui teist ja vaatab, kuhu elu viib. Ma siia videosse panengi siis kokku tegevused, mis vahepeal juhtunud on, mis ma teinud olen, mida ma dokumenteerinud olen. Ma peaksin tegelikult oma arhiivi läbi käima, et kõik meelde tuleks, sest et ega ma ei mäleta ka enam nii hästi. Sain täna poest beebiarbuusi, peaaegu hülgasin ta, aga näed, mõni beebi on kasulik võtta, nii et Lidlis oli baby on very much recommended, mega hea magus. Ma ei tea, praegu siin sükke kaunistus siin. Kui mul on vaja mõtete vahel natukene enerksi, siis saan. On aeg vaadata üle, mis siin vahepeal tehtud sai. Vahepeal ma lõikasin iseenda juukseid. Praeguseks hetkeks ma isegi olen nagu päris rahul sellega, aga vaadake ise, mis sellest sai. Ma olen haige. Jälle. Ma olin eelmine nädal haige. Ma sain enam terveks. Ja nüüd ma ei tea, kas ma olen endiselt haige või jälle haige. Ühesõnaga, probleem on täna selles, et mu juuksed ajavad mind hulluks. Mul oli lapsena, et kes oma juuksed ise lõikab, see on loll. Õnneks mind enam väga ei koti. Varasemalt ma kindlasti selle pärast muret tundnud. Ma üritan praegu mu juukseid kasvatades. Ma mõtlen, et äkki mulle meeldivad ka pikad juuksed. Ja praegu on mingi eriti loll pikkus. Tahaks nii väga nüüd maha lõigata, aga seda me täna ei tee. Me teeme hoopis seda, et mu babypängist ei ole enam midagi alles, vaid see on esiteks praegu wavy AF ja lisaks see on liiga pikk. Ehk siis ma tegelikult tahan minna tagasi oma sidebängi erasse, sest see on mul lempar. See on kõige safeim, kuigi babybangs. Ma ei tea, mis see eestikas on, ma ei tea. Aga babybangs on väga nunnud. Ma ei julgeks endale elu sees ise babybängi lõigata. Aga õnneks mul on Brad Mondo. Ma avastasin Brad Mondo. Ma pean juuksed märaks tegema, sest ma juba vaatasin, mis teha tuleb COVID ajal. Ma värvisin oma juukseid, aga ma arvan, et ma ei värvin seda selle järgi, ma üldiselt mingi sinine värv. Ja siis ma midagi nagu tegin, aga ma lihtsalt vaatasin kõik videod ära. Ma kunagi hiljuti tegelikult ostsin endale mingi juukseharja tema soovituse järgi, aga ma ostsin mingi sitaks odava. Nii et see mul juba ammu prügikastis. Me hakkame juukseid värvima. Mis meil selleks vaja on? Juuksevärvi. Siin on minu metsupaveritorn. Kaitse.
mis vaja on. So let's get some curtain bangs today. Hopefully you follow my directions clearly. Hopefully it goes well for you. And if it doesn't, don't blame me, because you're probably doing something wrong. Or one with closed teeth and one with separated teeth. Close teeth one. See this liiga märk või? Something. Next step is to do a middle part. Everybody loves a good middle part these days. Apparently if you do something. Muidugi mul on kõige järgmist, et tohi olla. No! Oh my god, what you done doing? Right, take a breath. I want more. Tuleb välja, et ma ei oska enam curtain bang'e stiliseerida. Aga tead, could be worse. Küll ma siis, kui ma kunagi lähen kuhugi, vaatan uuesti üle ja harjutan ja... I don't know, man. Võib-olla siit natuke veel näsida. Ma ei tea, kas ma olen nüüd lihtsalt nad juuksed piisavalt pikas kasvatanud või ma tuletasin meelde, õppisin ära, kuidas side bang ikkagi kardintukk. What? Külgtukk. Mis on need eestikeelsed sõnad? Kuidas neid stiliseerida? Igal juhul, it works. Käisime parlamendi juures peol. Festivalil, see oli reaalselt nagu festival. Ja ma tean, meil on Vabaduse väljakul peod. Aga ma ei tea. See oli teistmoodi. See oli selle puhul. Uus valitsus nimetati ametlikult ametisse lõpuks. Ja siis oli väike pralle. Ma vist ei saa panna seda õige muusikaga siia, aga ma panen ikkagi vahele midagi. Ma ei tea, vaatame siis, kui palju copyright asju tuleb. Siis vahepeal oli emadepäev appi, ma ei ole tõesti ammu teinud seda. Eestis oli emadepäev veits teine nädalavahetus vist kui siin, kui ma ei eksi. Ja ma tegin oma vanaemale ja emale kaardid ja siis ma leidsin Tigerist nagu lilleseenete pakid, mis ma panin siis kingituseks kaasa, sest ma ei oska midagi väga hea välja mõelda ja praegu on siuke kevad, suvi, teoreetiliselt oli Eestis, et tundus tore võtte. Nii. Ma loodan, et need kirjad jõuavad seekord kohale, sest et 2022 aastal teile pandud postkaart minu teada kohale ei jõudnud, mis Budapestis välja saadetud said. Ema saatis pildi ka, et rukkililled tulid sealt seest välja. Väga patriootlik. Ma sõitsin esimest korda autoga. Sarnane süsteem nagu meil Bolt Drive Citybee ehk siis Green Go, not Green Go. Algus oli mega hirmus, sest mulle tundub see liiklus mega hirmus, aga tegelikult oli kõik hästi, sain hakkama. Õnneks oli sirge tee otsas, vaja sõita enam jälle. Nüüd hiljuti ma sõitsin uuesti autoga teist korda ja sel korral ma küll magasin 2 korda oma pöörde maha, sest et ma olin mingi, see ei ole võimalik, see näeb nagu
Ühesõnaline tänav, siis ühes ristmikul ma ei saanud aru, mis rida kuhu viib, nagu lihtsalt see kuidagi linna loogika on teine, meil ridade loogikad on teised, et ühesõnaga ma ei ole sellega harjunud. Võib-olla asi on minus, võib-olla ma lihtsalt veits blond, sõitsin veits edasi ja ei riskinud kuskilt vastassuunavööndis lõpetamisega. Kohale ma jõudsin, oma asjad ma igast ära toodud sain, nii et teen täna jälle midagi elus esimest korda. Võtan nüüd mingi Bolt-Drive'i-laadse toote ja sõidan üksinda. Budapestis ikka hea on olla, kui jalg all väriseb. Sest mu pakk rändas kuskile teise maailma otsa ja mu ühistranspordiga 40 minti. Ma olen teel, õnneks seni on olnud ainult sirge tee. Kui te seda videot näete, siis on juba suht positiivne äiges. Ma olen hakkama saanud USA-s, ma olen hakkama saanud Gran Canaria mägedes, miks ma ei peaks siin hakkama saama? Tegelikult ma täiega meeldib autoga sõita, let's be honest. Ma saan kõigega hakkama. Vahepeal oli lihtsalt nõme stress, kuigi ma arvan, et ma olen väga palju paremaks muutunud selles, et endale oma aega võtta ja lihtsalt olla ja ütelda ei asjadele, mis on siin vahepeal väga raske, sest et kogu aeg toimub midagi ja nii põnev on. Ikkagi nagu ma pigem võib-olla tihti põgenen selle eest, et neid tundeid tunda, selle asemel, et neid tunda. Abi. Tegelikult see oli enne Eestisse minekut ja no vaadake ise, mis ma siis seal kurtsin. Ma avastasin, ma ei ole eriti jaganud, kui nõme on. Ja no samas ega ei ole väga olnud ka nõme. Ka täna on nõme. Ma ei tea, miks. Ma olen väsinud. Eelmine nädal oli tööl hästi intensiivne. Täna on ilm süke mehh, nii et ma tulin nüüd oma vastikule vaimse tervise kõndimisele. Kuigi peab ütlema, et no päris tore on vaadata tegelikult ikkagi seda arhitektuuri ja soe on ja nii edasi, aga siuke tunne on lihtsalt. Nädala aja pärast tulen Eestisse. Ma ei tea, kas ma tahan. 3 nädalat tundub mingi meeletult pikka aeg kuidagi. Mõttereisimisest tundub väsitav. Kardan, et on igav. Samas ma kardan seda ka, et on just nagu tore ja ma ei taha ära tulla. Mõni päev lihtsalt on selline, ma arvan nii, et loodame parimat. Nüüd siis, kui ma selle video välja lõpuks saadan, loodetavasti väga kiiresti, ma lihtsalt sellepärast ei hakka siia kuupäevi panema, et mitte ennast šokeerida. Võib-olla ma mõnele selle panen, aga ma ei hakka lihtsalt ütlema, mis kuupäev on ja ma kõike seda kokku pannud olen. Ma luban, et kui see video nüüd välja tuleb, siis mul juba on järgmine video ahjus. Mul on siin üks märkmik, kus mul on ideed ja siis mul on uus märkmik, sest mul tuli hullult hea mõte, kuidas endale mega hea süsteem, rutiin, struktuur luua. Alguses ma olin mingi, aga ma ei saa, sest mul oli õiget märkmikku, aga ma ei jaksanud minna enam märkmikku ostma ka see õhtu, kui mul see tuli mõttes. Ja mul tegelikult on see märkmik, kõige märkmik ja siis ma lõpuks olin mingi, aga alusta, lihtsalt tee. Ja siis ma panin siia ja hakkasin kirja panema ja kui ma nüüd teen paar asja ära, siis ma hakkan kasutama ka järgmist märkmikku. Võt, aga seni kaua subscribe või telli, mis eesti keeles on. Kui sul on midagi kommenteeri. Ma annan sulle vabaduse avaldada oma arvamust. Ma tean, kui palju eestlastele tegelikult meeldib arvamust avaldada, nii et see kommentaariboks on vabalt selleks avatud. Like helps. Likeid ja Võitu, kas ma selle arbuusi jutuga lõpetan nüüd kuskil mingis inimsööjate sektsioonis YouTube'is või? Upsi!